Yes, this was the prayer I prepared for this occasion. Almighty God, your Son, Jesus Christ, said that where two or three, or as many as we are, are gathered, He is within them. He is there. He is in their midst. Almighty God, we pray that a spirit of truth, understanding, peace, unity, reconciliation, that we may know with all our hearts what is pleasing to you and for our benefit, and with one accord pursue what we have come to know and resolve through Christ our Lord. Amen. Amen. Wadongo cingwa, wadongo cingwa me pwoyo ladit Archbishop me miniwa lok macego cego, mino gum i ka. En oloko me kaka ludito dini ducu ma tye i kumalo me Uganda onyuto luwote ma gin tye kwede i bolo ma gin oa malo. En bene ojolo wan ducu i kacokke man kun omedde ki miyo pwoc madit bot luditowa aryo ma Rwot Lacweco okwilo i cwinygi ominigi lok matut ni gin oot ota ma gin olwongo-ni. En onyuto pwoc ma mege bot ladit CJ Alphonse ki dong ladit Ambassador Olara Otunu. En omedde anyim me pwoyo Lubanga pi ye ni kacokke man obed tye. Omiyo pwoc bot jo ma oyubo kacokke man. Omiyo bene pwoc pi pong dwongo kun waco ni pong dwongo dong bibedo i ginacoya pi ye ni kacokke madit macalo man obed iye. En opwoyo jo ducu ma obino kany kun owaco ni gin lego me kakar ludito dini ducu gubedo ki lega mapopol kun giwaco ni wan macalo Acholi wabed ki lworo Lubanga, wabed ma nongo waribbe, wabed jo ma maro kuc, wabed jo ma timo kica i kinwa, ki dong wanen lok me dongo lobo obed makato pol ma wan waneno malo-ni. Ladit Archbishop omedde ki waco ni, Waket lok me pwonnye macalo gin ma pire tek, kun waneno pwonnye matin ki pi likwayiwa ma bibino anyim. En owacce ni, Kwo mupore, kwo matir, myero obed i kin jo macalo Acholi, omyero wabed kwede wek kaki mukene guluk ngo ma wan watye ka timo. Wek wanen ka ma wutye iye. Lamwoo wuti kwede. Meno omegiwa ki lumegiwa ma oa ki lamwoo. Jo Agago kono wun wuo ki tiro ki kuc. Wapwoyo, wun ba wutim ber wudong ci wujol luwotwu ba. Co bene pe mwoc iye. Man acwali gumi dong. Lokke tek. Co dong pe mwoc cwinyo dong. Lamwoo kong gidong cinggi pi jo lamwoo odoco. Wutim ber wudong cingwu pi jo Agago wotte pe obedo yot. Jo me kit gum kono tye kwene? Wudong cingwu wajoli lukit gum. Lupadee tye kany. Wudong cingwu. Jo moro kono wun wutye? Waneno, waneno. Wudong cingwu pi luloya. Jo amuro kono, an bene atye kany, jo amuro. Gulu district, Gulu district tye. Wadongo cingwa wajolo Gulu district. Dong wamito kwanyo kare me jolo jo me city, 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 city. Pi lukit gum. Wapwoyo, en dong cwinye okwe, odonyo. Kit ma en ocoro-ni, lawota binyuto en. Latin paco acel madit ma ya Acholi ka ineno angeyo Acholi yang ki dongo nongo kobo ocoyo war en ca kilwongo ni Minister Norbert Mao odonyo i kinwa kany cawa ni wajoli kit ma mao. Opwoyo wajoli tutwal latin ma mewa. Oye wamedde ki program. Dong abilwongo jo manok me miyo lok macego cego pi cawa marac.